Znate zašto smo to znate? Znam. Da. Evo ovdje su... Ništa, ja sam se sumnio da će sudski lište, znate da smo bili mjesec, dva pa mi je bilo odvođeno, pa smo, dajte da uđemo. Nemate sudski nalog, nemate sudski nalog za deložaciju. Ja vas lijepo znam. Vidi se stranko postoje. Jel imate sudski nalog za deložaciju? Gdje vam je? Dragi tata, ja sam zahvalan na ovoj zemlji. Ponosan što sam Hrvat i znaj nosim je u sebi. Volim boje svoje zastave, sva brda i ravnice, sva mora i planine i njeno predivno ime. Al tata, reci mi zašto me ta ista zemlja ubija? Njeno sam dijete, zašto mi ništa nije pružila? Ljuci kada pljunem na tvoju stranku, od malena si me učio da moram birat stranu. Imam 20 godina stari, obje bile su na vrhu, pod svakom bilo je isto. Borba za život, ti radiš puno, malo zaradiš. Trebam nove patike, ti nemaš kakih nabavki. Šta si dobio ko branitelj? Za kruh nismo imali, a znao si mi lupit šamar kada Tuđmana bi dirali. Sad imam svoju kuću, sam plaćam račune i oprosti, al nisam glup da vjerujem u tajkune. Imam oči koje vide da gubimo identitet i ono za što ste ginuli gubi kredibilitet. Zašto moram tražit posao u inozemstvu? Pa mašto si da živim tu kad si branio moju zemlju? Zašto idemo u Uniju, a htjeli smo svoju vlast? Sad imamo svoju vlast koja sluša europski glas. Jebem ti sve da sve ti jebem, jako sam puko. Nije samo vlast u kurcu, ljudi nose nešto mrtvo. Nema ljubavi ni ničega, bližnji bi sjebao bližnjega. Još veći debilizam je ta mržnja iz ničega. Sad pazi, nešto ću ti objasnit šta su to Hrvati u stvari. Samo slušaj. Kad igra Dinamo i Hajduk, nismo Hrvati, to su purgeri i tovari, jedni druge žele zgazit. Glavu mu razbi, ubi pičku neka crkne, a brate on je Hrvat, nije, on je purger ili tovar, nije bitno, samo nek se bije. Nema veće radosti od tuđe krvi što lije. Pa zar nije dosta majki koje su nedavno plakale za onim pravim borcima za boje svoje zastave? Idemo dalje, ubi Srbina je fora u zadnje vrijeme, dižu se glasovi, Gotovina je heroj, a isti glasovi su najjači na Sinanovoj treznoj. On je trezan, a za sebe ne zna. On mrzi Srbe, a ceca je baš ono ekstra. Da još koju da eksam, pa ću naći nekog da ispljeskam. Ispizdit jer svoje komplekse izliječit ne znam. I onda slučajni prolaznik, običan čovjek, u sekundi bez razloga postane predmet općeg iživljavanja od strane nekog neandertalnog bića koji zna kak se zove, al svoje ime ne zna napisat. I to je Hrvatska danas, šaka izmučenih ljudi koji bi možda znali bolje da im se bolje moglo pružiti. Al nije, sine, jednog dana ja ću bit tvoj otac. Shvati ovo ko savjet ako me ne upoznaš. Majka ti je sad na poslu, ja u grobu ili radim. Nisam s tvojom mamom, nismo imali način da funkcioniramo skupa, takvi su većinom brakovi. Mladi, poletni, samo seks, cuga i vutra. Odjednom došao si ti, ne planiran ni otkuda, al to ne umanjuje činjenicu da te volim, ja te volim. I sine, meni za ljubav budi od mene bolji. Budi od mene bolji.